Умри тӗллевсене, ӗмӗтсене пурнӑҫлама хальхи вӑхӑтра тӗрлӗ кредит илме пулать. Универсаллӑ электрон карттӑсемпе пурнӑҫа палӑрмаллах ҫӑмӑллатма май пур. Раҫҫей Перекет банкӗ «Регионсен хутшӑнӑвӗ чикӗсӗр» куравра республикӑра пурӑнакансене хӑйсен ҫӗнӗ проекчӗсемпе паллаштарчӗ. Вӗсем кашни ҫулах ҫак сумлӑ мероприятие хутшӑнаҫҫӗ. Уйрӑмах халӑх, пӗчӗк бизнесра тӑрӑшакансем усӑ куракан хатӗрсем пирки кунта тӗплӗн каласа ӑнлантараҫҫӗ. Тӗслӗхрен, ку банкоматра мӗн пур кирлӗ информаци тупма пулать. Унсӑр пуҫне интерактивлӑ вӑйӑ выляса канма та май пур. Курава килнисем хаваспах Раҫҫей Перекет банкӗн тӗрлӗ тӗслӗ карттисене суйлаҫҫӗ. Унӑн хуплашкине хӑвна кирлӗ пек илемлетеетӗн. Куравра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерме ҫеҫ мар, малашнехи проектсем пирки те калаҫса татӑлаҫҫӗ. Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ СУОР строительство компанипе килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Унпа килӗшӳллӗн пурӑнмалли ҫуртсем хӑпартасшӑн, ҫулсене юсасшӑн, вӗсен пӗрлехи лаптӑкне сарасшӑн, агропромышленноҫ тытӑмне аталантарасшӑн. Пурӗ 11 миллиард тенкӗ ытла укҫа пирки сӑмах пырать. СУОР Чӑваш правительстви ирттернӗ конкурсра 30 000 тӑваткал метрлӑ лаптӑкпа усӑ курма тендер выляса илнӗ. Вӗсем ҫулталӑк вӗҫлениччен ҫак проекта пурнӑҫлама шантараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ бизнес-центра уҫнӑ ҫӗре хутшӑннӑ май Раҫҫей Перекет банкӗн ӗҫ-хӗлне лайӑх енчен хакларӗ. Унта предприятие регистрацилеме, счет уҫма, кредит илме, ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерме пулӗ. Пуласлӑхӗ питӗ пысӑк. Паянхи куна ял ҫыннисем валли ял тӑрӑхӗсене илетпӗр пулсассӑн Сбербанк енчен уҫнӑ офисӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн паянхи куна патшалӑх енчен уҫнӑ нумай ӗҫлӗ центрсем. Эпир бизнес-центр тетпӗр, многофункциональный центр тетпӗр. Унта паянхи куна кирлӗ ыйтусем ҫине йӗркеллӗ, анлӑ хуравсем ҫынсем тупма пултараҫҫӗ. Раҫҫей Перекет банкӗн стенчӗпе регионсен хутшӑнӑвӗ чикӗсӗр куравра ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗччен 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 7 сехетчен паллашма пулать.